Di sana lagi aku ada batu lagi situ. Udah penuh? Ayo diangkut di sana, jalan di sana deh sana. Jangan di situ sana sana. Sana sana. Bersihin, bersihin. Jangan di jalan. Itu batunya ambilin, Maen. Aja bilang yang dari Praya. Dia juga ikutan bersihin. Jangan pinggir-pinggir deh, jatuh ntar. Ya, yang gede-gede ambilin. Ya, itu gede tuh. Udah penuh? Udah. Lumayan ya. Bisa lah.
Udah tuh, udah penuh tuh. Diangkut, diangkut. Mas jangan pinggir-pinggir situ. Jatuh ntar tuh. Masukin di truk. Ayo, yang cepet deh. Iya, ngangkutnya cepet. Udah belum Mas? Dibersihin yang di jalannya tuh. Tuh ada tuh. Nah tuh. Diambilin lah. Kalau kecil nggak apa-apa. Nanti ke situ ya. Nih Mas nih. Diangkut sana, jalan ke sana. Tuh jalannya tuh. Pusing tuh.
Gantian adik yang bawa. Mas. Gantian. Ntar Mamas yang ini nunggu di sana buat nuang. Oh. Nah, dituang di situ tuh. Yuk. Udah sampai? 3, 2, 1. Bukan kayak gitu darahnya. Sampai. Udah Mas, sudah. Udah deh teman-teman, aku udah nih, udah capek.